Mariutana po. Kilagyuningig pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu. Linalang King banwat yato. At kang Yesu Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo. Pengagli King upaya ng banalay Espiritu. Mibait kan Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako King Cruz Mete at Mikutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliang mebye. Pepayta siya banuang makalukluk wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka ring mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisang Makding Santos, King Pangapatawad da ring kasalanan, King Pangasublirang miering mete, at King Be Alananga. Amen. Amen. Igpami at banwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuan ng lob mo kaya tisulip antibanwa. Kakanan mi, King Aldoldo, biya mo kaya kami, King Aldo ngene, ang pangipatawad mo kaya kami rin sa alami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, kayong pahisaul kintukso, ikabos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Ligay King Igpaangpon, King Anak, Kampon, King Espiritu Timoy Santo. sa dyanang ligaya, bating kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ding pigunaman tang misteryos ngeni, lapin ding limang misteryos ning tula. Ing mumunang misteryos ning tula, ing pamikatawa ng tao, ning anak ning Diyos. Igpami at banwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo. Mi pamintuan ning lob mo kaya tisulip, antibanwa. Kakanan mi, king Aldoldo, biya mo kaya kami, king Aldo ngeni, ang pangipatawad mo kaya kami rin salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, kayong pahisaul kintukso, ikabos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Santa Jesus. Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, meet mo ka King Gracia, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka ka ring sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo ligay banwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na datang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapalganan, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papasto. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryos ning tula, impamandalo ng Birhen Maria, kang Santa Isabel. Ipamit, sukabanuam, mitsambaning lagyo mo, datang kay kami, ingkarian mo, pamintuanin loob mo, kay tisulip, antiban mo. Ing kakanon mi kingal doldo, ibiem kaya kami kingal dongeni, amponing patawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kay pay Saul kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos sa itsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos sa itsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos ay tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos ay tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos ay tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos at tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos at tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos at tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos ay tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tapong Maria, ipmuking grasya, gining Diyos ay tsuke ka, doon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, yung bunga ng atyan mong Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kay pa, pangking anak, pangking banal ay Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan,
Ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo kayong kasalanan mi. Ligtas mo kami king api ni impyerno. Iuli mo ligaya banwaran sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mangailangan ng kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkatlong misteryos ning tula ang pangabait ng Jesus karin king Belen. Igpami at kabanwa, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayaryan mo. Mi pamintuan ning lob mo kaya tisulip Ang antibanwa. kakanan mi king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldongene. Ang pangipatawad mo kaya kami rin sala mi keka. Ang ting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Ay mo kayang pahisal kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya. Inginong Diyos sa tsukeko. Luan ka karing sablang babay. Luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ng Ido ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpaampon, king anak, kampon, king Espiritu Santo. Timoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banwa ding sablang kaladwa. Lalong-lalo na detang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus sing maya papasto. Pakaluluan mo kami. Ingkapata misterios ning tula. Impanga daw ng Jesus king templo. Ipami at yukabanwa, misambaning lagyo mo. Datang kay kami, ingkariyan mo, may pamintuaning lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo. Ibiyem kaya kami king aldongeni. Amponing patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kay Pai Saul kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Tapong Maria, may mo king grasya, ginin Diyos at sukya ka,
Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pampong Maria, may muking grasya, yung ginang Diyos at syuke ka. Banta ka rin sa blang babae at wanya panamanin bunga ni nga tiyan mong Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kay Pampong, king anak, kampong, king banal na Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan. Ngenit kapilan man manggaman king alananggo. O Jesus ko, patawaran mo kayong kasalanan mi. Ligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo ligaya banwaran sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan ng kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Manalangin mo kami. Maligayong San Jose. Manalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing maya papasto. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios, ning tula, ing pangayakit ng Jesus, king templo. Igpami at kabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo kaya tisulip Ang antibanwa. tanganan mi king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldongen Ang pangipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karong mi kasala kaya kami. Mo kayong paisaw kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay. Duwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay. Duwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Duwan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Duwan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, meet mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka.
Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, meet mo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka. Luan ka karing sablang babay, luan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ni Diyos, panalangin mo kami, ikay makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampon, king anak kampon, king Espiritu Santo. Sa dyan ang ligaya, iba't king kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banwading sablang kaladwa. Lalong-lalo na detang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. Haligan ming Jesusing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Bapurino, indong mapamakalulu, biyayang ponyo mo mga panaligan mi, bapurina ikang ausan mi, ikang pepalakwan ng anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ke mga tatangis kiniking karinaning luwa. Gawin mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ang ponong mapupus na yung pangalako mi ketis sulip. Ipakit me kaya kami Jesus sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayo mo. Panalangin mo kami, O Ginang Diyos. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang patning bugtong mong anak, kingbiyan at kamatayan at pangasupli ng mebye. Pipakit na kaya kami nga blas ning biya alananggo. Daptan mo sa king Paulo ning pamigaga na kami. Karing misterios ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnanda. At layon ming akamtan ing pangakura. King uli na namang Yeso Kristong ginumi. Amen. Kilagyoning igpampon, king anak kampon, king Espiritu Santo. Amen. Maya pabengi po. Kapabaluan kapanyausan para karing kakasal. Kaya katamula pong iabe, karing kaya katamong panalangin, ding magsadyan tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Rafael Vincent Miranda, Amanuknangan, Rockville Subdivision, Malpitic, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Angelica May Manapat, Amanuknangan, Summerfield Subdivision, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king January 14, 2024, ang maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro,
City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jonel Lampa, Amanoknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Mia Villa Pineda, Amanoknangan, Madapdap Resettlement, Mabalacat, Pampanga. Makatakdang kasal keng January 19, 2024, ang maganap king San Guillermo Pares, Bacolor, Pampanga. Mr. Limuel San Lorenzo, Amanoknangan, Camarines Sur, at Miss Leonor Suarez, Amanoknangan, Summerfield Subdivision, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king January 20, 2024, ang maganap king St. Augustine Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kay katamoy ng ating balong na numang bage, apami katagon, amalyaring maging sumbagal, king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Iabe tala po king panalangin tamo yung kapasalamatan na ning balayaning may papastol, lalong-lalo na yung kapasalamatan dari Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Harold Valenzuela, Sopian Gray Beauty and Wellness Hub, Relly and Leslie Carreon, Winfred and Paz Caballo, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Rucci Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Mamerto and Sinya Dizon, Alexander and Resi Lee, Elizabeth Calma, Jane Maun, Aurelio and Rowena Escoto, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Adrian and Maria Cristina Bondok, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Corazonic Daw, Ryan and Jesma Bating, Kambeda Puding Karelang Pamilya. Antimurin ng kapasalamatan daring Catholic Women's League, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Engineer and Mrs. Ferdinand Ocampo, Jesusita Bolus, Lucia Butyu, Sharon Butyu, Rene Butyu, Uldarico Butyu, Mrs. Caridad Butyu, Jacob Brian Romero, Mark and Mary Ann Navarro, kingkarelang wedding anniversary. Special intentions dari Antonio Principio Ethel Di Malanta, former Mayor and Mrs. Buddy and Princess Dunca, Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Engineer Marcelina Ocampo. Kapasalamatan mo naman King Aldo ng Kebaytan Marilyn Ferrer. Para king quick recovery ri Efren Gambi San Pedro, Veneranda Messina, Aldi Yabut, Maria Baluyotsi. Para king alangangang kapay na wandaring Kaladwara ri Vicenta, Ernesto, Emiliana, Remedios, Tatang Mau, Josefino, Rogelio, Lucrecia, Charles, Odilon, Virgilio. Antimurin para king death anniversary ng Beneventura Evaristo, king kayang 8th death anniversary. Antimurin para karing Kaladwari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Dalisay, Alejandro Jr., Nardito,
Siriaco, Mamerta, Crescencia, Palermo Senior, Agrifino, Rogelio, Modesto, Narcisa, Sopronio, Juan Cancio, Hilario, Dolores, Esperanza, Roberto, Pedro, Juana, Marcelino, Carmen, Antonio, Tiburcio, Benita, Sosimo, Felicitas, Zenaida, Noli, Olivia, Susan, Aida, Hill, Giancarlo, Raymond, Sosima, Virgilio Sr., Juanita, Segundina, Javier.
Pasibay po, maya pabengi po kay Kongan. Anting meto nga pamilya ning Diyos, pupurit pa salamat, makyabe tamo po king dalit a pamuklat. King lagyo ng ipapo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, sa ting sala ng Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timorin. Pakamalan kong kapatad, misan pa makatipon tamo kaniting banal na Eucharistia, banpupusan tayong pamagdebosyon kambening Nuana Virgen Maria, king pamagsimbang bengi, kabang pagmasusyan taneman,
ingkapat ng Domingo ning Adviento. Kaniting misa, kilalanan tamo yung tangunang Maria, makanta kalagwa dapot may naligya at sinalpantaya kiging Diyos, ene paboren kapilanman. Batangan pong maging karapat dapat si siyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, aman wad dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapu ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakaluluan mo kami, era kaliguran, antimoing karampatan, Kristo pakaluluan mo kami, emilalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginoo pakaluluan mo kami, lagi namit, matampaing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Oy palubos mayupayang Dios, ing misteryo ning alanangga mo nga manumi katawan yang tao king kekatamong kekaming yato. Inyanging Birhen Maria, te gulaling na ing kayang bieso muyo king tangkamo. Ingangat mo ring kaisipan mi king masapsap a kapanaligan king siwalang mi papasyag king kayang ligaya. At ibuklat mo ring kaisipan ming tanggap king espiritong misasadya kaya kami para king kayang panyatang. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Manok na nga ng payapa i David, king palasyo na. Eraneman abalanan pa, ring sablang kasalang na, uling inginuyang mimingat kaya. Kanita nga ng David kang propeta Nathan. Lawan mo, manok nangang kuketing palasyong megawa king sedro, kabang atyune man ing kabaning Diyos, king metong mong tolda. Nga ng Nathan, daptan niyo itang nanumang mayap ay isipan niyo, pablasang mamantabe yake kayo, ingginu. Dapot, king beng ito, nga naning ginu kang Nathan. Puntalan me ing talasuyo kong idabid, at sabihan mo kayo, king pasabi ko ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templong pitok nangangko. Inya sabihan mo king talasuyo kong idabid, king ako, ing ginong mayupaya, pasabi ko kaya ing anti kaniti. King wara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang tala pamahala ning balen kong Israel. Kaya be mo kuno ka rin kaman minta, at ikit mo ing simbot ko la ring sablamong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa ka ring pikabaluan ang mani muna king yato. Dinan keng gabun ing balen kong Israel, at karing kula papanok nangan, at ala nang liligalig karela. E nalang mayalipan pa karing marawa katao, antimo ing merapat karela, king milabas o panahon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak at alapagmana king trono mo, manatiliya ingke kang pamilya at ingke kang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit kapakibat, idalit ko kapilan man ing kayapan ning Ginoo. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Parati kong idalit o Ginoo, ing lugod mong ekokupas, ipagsiyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan, ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupa, ning banwa. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Nga nang sinabi, atin kasunduan agewa ko, king kanakong pinili, pengako ko kang David alipan ko, king ingkeyang lahi, kakuyang papanatilyan ari kapilanman, at ingkeyang kayaryan, eya miwakasan.
Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Kanako sabyana, ika ingig pako at Diyos ko. Ika ing patalapamingwa ko. Parati keng tuparan ing pangako ko kayo. At ing kasunduan mi manatiliyo. Idalit ko kapilanman ing kaya paning Ginoo. Pamamasa king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Puriyan tayo ing Diyos ay ating upayang munye king sikanan a kailangan niyo. Bakong makapibiyebye king ke kayong kasalpantayanan, agpangking maya pabalita ay panaralmi. Ing ebanghelyo tungkol kang Jesucristo at agpangking pangapakilala na ning katutuan, amilihim king malambat a panawon amilabas. Ngeni ing katutuan na ito, mibulalag na king masala, king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta, at ding kautusan na ning Diyos ay alanganga, mipabalo ka ring sabla, banding sabla maniwalala at maminto. Iyamo kabud ing tunay kabiasnan ang makibalo king sabla. Paligayan niya kapamilatan ng Jesucristo, ang ganaking kapilan paman. Amen. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad damo po. Dinatangi Yesu Kristo, banikabos na katamo, pengako na naman ing bibalik yang pasibayo. Manalangin tamo ban panetamang makasadyang salubong keya. Ing pakibat tapo, datang naka, Ginong Jesus. Datang naka Ginong Jesus. Ing pamagmasusi tamo king Advento'y buklat no sana, ring puso tamo king lugod ning Dios, manalangin tamo. Datang naka Ginong Jesus. Ing sala ng Kristo, manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamo. Datang naka Ginong Jesus. Iting korona ning Advento paganakana sanang parati kay kataming sukat tayang pagsadyan, ing panyatang ning Ginoo, manalangin tamo. Datang naka Ginong Jesus. Ing pamagmasusi tamo king panauning Pasko, katmuan sanang kapanayan at tularing puso tamo, kabang pagkapilitan tayang tukyan, ing alimbawa ng Jesus. Manalangin tamo. Datang naka Ginong Jesus. Ing panalangin para king kapat ng Domingo, o ing kapat a kandila. Oy pa, ngening malapit na ing mapupusing pamaglakbemi king Adviento, sisindyan milang pasibayo ring kandila ning kapanayan at kapayapan at tula. At ngeni, sasalangyan minema ning kandila ning lugod. Pagkala mo kaya kami ing tepangan midake king lugod mo, lugod para king biye at lelangan, lugod para karing makasalanan at banal, lugod para karing pakakalulu at mga lati. Ngeni at manggaman king alanaga. Amen. Parangalan tayo puwing maya pabalita.
Inginu manatili ke kayo, At kekan timorin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang kanam na ng bulan, Elizabeth, tinubod niya ning Diyos, sing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen na, ning Galilea. Atin niyang balita para king metong nga babaeng makapangakong kasal king metong nga lalaking milagyuan Jose, ay bat king lahi ng aring David. Maria, ing lagyunan ning babae. Di natang yakeyeng anghel at ngana, ing kapayapan manatili yakeka. Ing Ginu at tsukeka, at pepanwana na kang emunanon. Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uli na niti nga manong sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nanoing kabalduga na niti. Nga nakeya ning anghel, Maria, eka mitatakutan. Uling meging malam yalub ke kayong Diyos. Milamnan ka tibayit ming meto ngayon na kalalaki at pamalagyuan ming Jesus. Maging marangalya at bayaw siyang anak ning kakatas-katasad a Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos ang timoy David, da pipumpuna na. Yaing maging ari daring lahi ng Jacob king sablang panahon ating kayaryana, mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari ti, kabang ako, dalaga ko. Pekibat ning anghel, datang yake kayong badala espiritu ating upaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti mayaos siyang anak ning Diyos, sing banal amibait keka. Lawen may Elizabeth na kamag-anak mo, sasabihan da ring tao, kingene mga anak. Dapot ngene, kanam na, agyamang matuane. Uling alang bage, na apapalyarian ning Diyos. Alipa na ako ning Ginu, nga ng Maria, marapat sa kanako at timo ing sinabi mo, at likwane ning anghel. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kekongan. Maya pabengi mo naman po ang. Yehey! Yarine po, ing kekatang simbambengi, happy na po yung kapupusan iti, at mi pa yung tagon pin nga, kung kaya kayo nanding magumpisa yung misa, yan naman, ing kapat ng Domingo ning Adviento, nyapin po pansinan nyo, apat na la, dening kandilang makasindi, at ing kapat pin, sinindine, ning kekatamong kaparokya, magdalang anak king kayang sepupunan ne po uling, yapi na, paipupus ne ing kekatang pamaglayag king panahon na ning Adviento. At pupupusan tano maning pamagdebosyon king nuanaindong birhen, king pamanantabe, at pamaglayag kayabe na, king pamanganak na, king Mesiyas. Kaluguran kong kapatad, ining kekatang ebanghelyo, makayakmayang makayakma, kabang pupupusan tayo, uling ni ing pamamalita na ning Anghel Gabriel, king Juan a Virgen Maria. Apakiwangis kepo ini potang lawen me, balamo mo, it's a very beautiful story, na po, which is talaga naman. Pero, I could imagine, nung 2,000 years ago, bayo malyari ni, kanita may tanggapan,
ining istorya ngay ni. Nano kayang panamdaman mo? Halapay tangay pa pumiyari ing misyon na ning ginune po. Kasi nga nung lalawin niya mo, kasanting nga istorya nga tamo ne po. Makakabilibya Maria. Pero anyang talagang maganap ini. Nano kaya talaga ing milyare? Palagi ko po layang pamyaliwayan po tang Christmas party. Deng anak kewari papamyalungan talang palo sebo, baluye po ita. Oy, tsuko pa. Tampalayok, ne po, itang mamalbal lang palayok. Siyempre, potang mapapamyalungan dala, naning mechanics ning game, nanande po yung anak. Hoy. Pupusan tani na kumatudtod. Ewari po, tali repa mo, mata, takpan de mata, potang kairugu, idurot dia. Nung makatatlo mo, makatahapat, durot dergo yung anak, potang kai, lumakad dia. Mali na, nepo. Nyai ka manalbe, kaili, ka, magkaili ne margo yung anak. Wanan, magwanan ne maning anak. O, diretso. O, nagkabande diretso, ya, may kaili ne naman. O, wanan nga mo na naman, nepo. O, yung anak, maliswas siya. Paluane, po! Nga, miturat. Nasabihan mo, sayang yung anak ko nga mo, yapin mo pakiramdaman kaili nga ako nakeka, akbalo ke nga, nakamo kapag maragul po, balo siyempre kasi akakit mo. O ikan takpang kumata, ikan durot ko makatalo, siguro malyu ka naman mo na yakwa po. Halaya naman pamiyaliwayan, kareta pong kadabar cards ko ken, itbulaga, potang manalbe kang Pinoy henyo. Kaya di po ata, give me 5, nga na, po. Pilampangal do, na po no nandin. Ing Paulara, USA, nga na. Ala, hindi ka na yata ito, inalbene. Na sinabi na kaya, ana po nining mangutang, kaya nananing mangutang, lugar, nga na. Oo, nga na. Lokal, hindi. International, oo, nga na. Asia, nga na. Hindi, nga na. Amerika, nga na. Oo, pwede, nga na, po. United States, nga na. Hindi, nga na. US, nga na. Hindi, nga na. Naning kami talaga kaya, USA, po. Amerika, nga na. Hindi, pero pwede, nga na. Pass, nga na. Bobo, nga ra. Rin kaya, biyak manalben, po. Bobo, nga ra. Pinandit na naman at tinakailan ng mga yalben. Ing kayang Paula, Jose Manalo nga na. Tao nga na. Oo nga na. Sikat nga na. Oo nga na. International, hindi nga na. Lokal, oo nga na. Dito sa EAT nga na. Oo nga na. Big Soto nga na. Hindi. Pwede nga na. Dito Soto, hindi pwede nga na. Joey De Leon, pwede nga na. Pass nga na. Nana naman pekibat daw. Kaklak na buntok nga ra. At sune nga na Jose Manalo ya mo. Pekibat ang kulahan naman. Ikong bobo nga ako. Ikong maklakabuntok mo tanga kakit yun nanuyitang paular. Siyempre balo mo po. Makanyan mo naman mawari, balo tanay kasing istorya na ning Indong Birhen, balo tanay istorya na ning Ginong Jesus, istorya ning kaligtasan. Pero come to think of it, nung pangan meganap, ganang yan. At ini magaganap ya right before your very eyes. At takakit tamo, kalupa na ning Indong Birhen, kabit tayong sarili tamo kareng lugar na. Makanano kaya, may kad kalupa na ni pinindindam tamo, may biglaya. May margul, ing pangabigla na, uling makananong mga palyari ting bagay ay ti ama kapagmulala. King ya, bilamnan niya, kabang alane mang relasyon king ninumang lalaki. Makapangako yung kasal. Pero wala pang milyari karela. King ya, dalaga ya. Makanang malyari ta. Kay ba't maging anak na pa? Anak ning Diyos. Kaya ka po masira kay isipan, kay sabya na kaya ka, ning anghel. At kay ba't nga na, maging niyang marangal at maging niyang sabi na, karing bituki-tuking lahi, ing magingari daring lahi ng Jacob, king sablang panahon nating kayaryana, mapupus kapilanman. Nano?
makapagmulalangan, karagul nga na bagay sa sabyan mo ngayon kanako. Pero, bandan tauli, pibulaya na, at kay bat pigo naman na, king katataulian, binyanyarin ing kayang mayumong tangu, king hapong gino. Ausan taya the fiat of Mary nepo. Tinanguya rin king hapong gino. Ako po medyo sinduke pa yung kwento ngayon niya. Wari sabi ko kayo dapat may basa yayin niyang kapat ng aldo ng simbambengi ng katukina. Puntala na Elizabeth. Hale? Na yung katukina nitang pintala na at binisita Elizabeth. Ing kayang Magnificat. Inyang magkantane. Ing dalit ng Maria. Pitulong-tulong ko la po nga ako sinabi, anyang kaybat nanini nga ako, marapal yang minta king Judea. At ang tinaning kinwento ko kaya kayo, biru-birong laut ing kayang binyahi. Nya siguro kabang magbiyahe, tuliruya naman ng indong birhen po, kabang akasalubong noreng negosyante, akasalubong noreng sundalo, akasalubong noreng ordinaryong tao, kaya pa maglakad na, medyo mimisip yahan naman. Kakuyay ni Nepo. Gusto kaya yung desisyon ko? Nepo. Siguro may nga pakutang mo naman, kaya may pasubo nga nane po. Pero lakad pa mo rin, lakad. Po tadatang itang puntong kendalan, yan dili na, mas makapibule ya, at daramdamana, ing siwala na ni nga pong ginu. At mas makapigunam yang masalese. Anyapin po, migunam ya, makabang lakaran, kabang isip-isipan ng gana-gana. Nyakaras da kang Elizabeth, yang mumuna ng dili nga kasabi, kay ba't nanining ebanghelyo ngayon ni? Eya po, balamu, mispakasalo, anyapin, ya pinuri ni Elizabeth. At binyena, gana-ganang kasuyuan kaya. Anyapin kay ba't nanita, midalit ya. Balamu, may makbong ya naman ing tula, ing saya kaya. Nya may nga pakantaya, at sinabi na ing daigulana, ning gewana ning Diyos kaya. At hindi gulana, ning kayang plano para kingindong birhen. Kaluguran kong kapatad, may kad itamo man karanasan tamo, ining bagay iti. Ning kayo sung ating malilyari kay katamo at gadtang kutang, lalo na sung masakit, sung mabayat, sung kapag subukan niya, Lord, otya ko. May kad kitang na naman ning birhen, otya ko. Nepo, karakalken nga tang sumabi. Kapilang pamo po yesterday, bless ko pong mete. At ining binless ko rugo, 23, nung magkamali, 23 years old. A young man. Magobraya king metong a cable network, kay bat tiraning live wire. Mete yan, nepo, menabuya. At kay bat, Batangas yan inuli repo, keti. Siyempre, ng kaibat ning blessing, makipagstoryan ditak kareng pengari, console mo lang makirami, kepo nga ko. Nga na po ning imakan ako, mongot milyari ni. Nga na. Yak po balo'y pakibat ko. Yak po balo'y pakibat ko. O nung kapilan masaya lang ang den tao nga na, kanta naman rugo malyari kaya kami ni nga na. Kaibat, kaya nakana ni nga na ako, karakal na pa ambisyon, karakal na pa buringgawan kayang biyena nga na. Karakal na rin patapo na biyek yan, ano taliwanay ila. Ot dakal na rin bisang magpakamate, ano taliwanay ila nga na. Hinga na ako rugo, alablob na namo, ayangat na kami, kayong kabiyayan nga na. Metong mupoy ga, sabi ko, ning kay po nga ako nakalabagi, tapaintindihan ngeni, pero manalig tamo, salpantaya tamo, ning kahit nga na naabot ning kaisipan tamo, sung penalig tamo kay nga pong gino, kay ba't ning mapilan o malambat na panahon, kanita mo akit, nya pala, awa pala, nya pala milyari ni, nepo. Paralas kukutang tamo, potang masakit, yung kabil yan, nepo. Pero puta basanting naman, o tayo makukutang. Potang halimbawa, tirod kang wedding. O tayo mo naman sabyan mo, yay, tirod kong wedding nga mo. O tayo mo naman sabyan, Lord, o taliwa na isipin kong balay tirod wedding nga mo. Murik ka ng gamuan mo ito. Masira ka buntok, nepo. O kaya ikang may nga promote, kaya nga gana-gana. Sabihan mo, Ari, ay, Lord, o taliwa itag promote, amo. Pero, o batetas sabihan, potang masaya, nepo, potang masantingan, ingay gana-gana.
Ikang miras king aliwan lugar, may kapag-tour ka. Sabihan mo, ari, o ti ako may karas kene, taliwargo ini, amo. Hali. O din kay po tang masakit mo, kanita taya kukutnan. O ini nga balo taking luwa na birhen. Potang masakit ya, kukutang na sigurong Lord o tako nga na. Pero at the same time, anyang ikit na, ing maragula grasyang tinggap na, sinabi na naman, Lord, salamat at binye mo kanako ini. Pigkalub mo kanako ining degula na ini. Kaluguran kong kapatad, o ini nga balo taking luwa na birhen. Totoo masakit ya, totoo pabalino na ano talaga yung plano ni nga pong Ginoo. Kasi pa naman may ganap pala. Pero inaning kayang penghawakan, naning kayang meging sandigan. Yapin itang sinabi ng Diyos, Maria, eka mitatakutan. Ing Ginoo at tsu keka nga na. At alang bage na apapalyarian ning Diyos. Kaluguran kong kapatad po at tsuta ka rin kabilya na masakit at miyayaliwang beyatan ingat tsuke katamo, lalo na ngayon ng magpasko, po. Nang kailangan tamo mong manalig. Nang kailangan tamo mong kalawat kay nga pong ginuwate katatabili kapilanman. At manalig ka, kinging Ginoo at tsuke ka. At alang bage na apapalyaryan ni nga pong Ginoo. At king katatawlyan, akit tamo, nakalupa ng Maria, nakatapaburen ning Diyos. Amen. Talakad tapoy pasyag tayong kikatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayan tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upayan ning banalay Espiritu, mi bayit ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepay ta siya banwa makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, bamukong ka ring mabye ang pong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisang makding santo, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. ibuklat tala rin kikatang puso king Ginong Jesus, banmyeya at manatiling kayabe tamo. Ngatangan pong sumabi, Ginoo mamaleka ke kami. Ginoo mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka king kaya kang iglesia, ban maging makabuklat siya kaya ka, karing kalulu at dig magdulap kaya ka, akit da kaya ing kaya kang kapatawaran, biye katutuan ampon tula. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka karing pari at reliyoso, ban mi biyebela, agpangking amanong, minsan mi pasyag da kaya ka, at sumuyo lang mitmong kapakumbaban king balayan a pagkatiwala mo karela. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka king kaya kaming yato, banding miyayaliwang lahi at kultura, miyabi-yabi lang magdulap at kapayapan, at pasulong king katuliran at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka ka ring pamilyami, pisan metungan mula king katapatan at kamong lub, antabayanan mula ring pengaring paragul ka ring anak da, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka ka ring komunidad mi, anong numiya matulang tanggapan, ing balang mangailangan, mitmong tulang susuyo, ing metong at metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mamaleka kaya kami. Tanggapan na sana ng Diyos ing kakatang kapasalamatan, iulino sa aking kariyan ng maligaya, ring kapatid tamong mayaw na biye,
ipanalangin taking Gino. Gino, mamaleka kaya kami. Ngeni po adwan tamo sarili tang kapagnasan. Karing sablaming panalangin kayadwanan at kapagnasan oy pa ipagkalubmusana king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatat, bandeting kay katamong daon matanggapla, harapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapane saning Gino iting daon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligayan ng kayang lagyo. King kakatamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo,
O ginumanano na sanang ingupaya ng Espiritu ape pabanal kang Maria, inginduning ke kang anak, pabanalano reting ayin abibili mi babo ding altar. Ipagkalubyo sana iti king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo, At kekan yat timori. nayo rempusuyo, Makayat nano king ginu. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut kaya kami anting tao ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna at biklat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan miyay tangaldo. Potangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami yasanay tang kaligtasan na pengako na angeni panenayan mi king mitmong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapurian keka, niyang amingan manalangin. Banal, banal yang ginu, Diyos kang mayupaya, mitmuyeng banwa, mitnuyeng yatu, tingke kang ligaya. O sana, tingka katas-katasan. O sana, tingka katas-katasan. Wan yaing daratang king lagyuning Ginoo. Wan yaing daratang king lagyuning Ginoo. Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan yeti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para ke kayo. Makadyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti, hanting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Gadakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog ayato ni ganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Gadakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling mie at ding sablang meyango na bie amen nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ing mal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at ding sablang santos ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Mamintu king utos ning talapagligtas at miyubog king turuning Ginu, mangangastamong midalit. Itangan po, ipami at subanwa misambal yaing lagyo mo, datangin kayarian mo, mi pamintuan ilog mo, keti sulip antibanwa, mi pamintuan ilog mo, ingkakanan mi king Aldo ibiemu ke kami king Aldo ngeni, amponi patawad mo ke kami,
ding salami keka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emuke paisaul king tukso nune ikabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king sauk ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alanang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyeko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timorin. Ipakit tapo'y may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapot yagkasme nga mana mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ti sadsad, hangga kimbiyela nanga. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming, may katanggap king banal na communion, abayan niyo ko po king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaliguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapot pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umekamuman espiritual kening puso ko, kakawlanda ka, bala mo, wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Mo sana ipaintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, kaniting sakramento, tatanggapan miya ing pangako ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskong pangabait, pasulungan mo kay sana, king kasalpantayanan at lugod, manapagmasusyan mi ing panyatang ng Kristong, kaya kaming talapagligtas. Aginu, manggaman, king alananga. Amen. Pasalamatan tala pureng kay katamong talapagdaon kaniting misa, yapin pureng kay katang kapatid a Catholic Women's League. Palakpakan tala po, dakaladakal, salamat kay kayo. Bukas po, kay misang de Aguinaldo o misa de Gallo, den pong kay katamong talapagdaon, yapin den kaparokya tamo, king pastula na ning Potrero. Dikit-dikit tamo po at bukas pong abak, huling Domingo po bukas, katintamo mo namang misang alas 8 para po karetang magkasakit migising maranon o kaya magstay late at night kalupa nanini. Dakal pong salamat, karen pong kay katamong Secret Santa donors, dem pong kay katamong liko mas of nanding 5 p.m. 193,000. Dakal pong salamat kaya kayungan. Dakal no naman po dahil nga pasaya tamong kaparokya tamo, kaya be tamo king Noche Buena. Pasalamatan tala naman po dahil nga donors ng Secret Santa through online. Ken pong GCash, dakal pong salamat for our online donors. Then pong kaya kayong receipts, inggawan mi po kano, picturean la, dahil resibo, kay ba't padalami la, kaya kayo ne po. So again, our online donors, dakal pong salamat at kaya kayungan po, amig masabal. Thank you very much po. Bukas na pong abak, ing pamag-distribute, bang kanita po, pangabengi, agamit na rin kaya katang kapatad ne po. King mabilog, puso, kubal mga pasalamat, pero dakal salamat kaya kayungan. Kanya pong mga bandang 10, 15, kakarog na ako puling, ela pamangapit na, pero halos ngeni, at syuta na po ka rin. Inginu manatili kaya kayo, At kaya kahante mo rin. bendisyonan na kayo ng Diyos, sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipam, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing isa mi daone umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat kin Diyos. Maya pabengi po kay kongan, bukas po ing misa tamo alas 9. 9 o'clock ya po ing Christmas Eve Mass. Magsanyata naman